Ces qhov no kuj yog los ua ib qho zaub noj no na. Es cov nej muab hlais ua lam los li cas? Koib pas no. Cas no ces neb tuaj ua hauj lwm ne. Neb ces yeej yog tuaj ua hauj lwm nkaus ha. Rab me koj puas laim tsis laib os? Tos yus mus nqa rab loj loj. Qhov no ib pais twg? Es cov koj tsis yog npaj los tuav qaub los? Tsis yog, yog. Neb npaj cov no mas yog. Ob niag maum pais twg lawm? Ob niag maum tsev lawm. Saib ua qhov es nug tej nkawd ci nqaij na. Puas tau siav? Ua tsaug. Es ua, nej twg yog tus lag ntsev? Qhov twg phem ces pov rau kab ntsaim. Qhov twg zoo, qhov twg, mus saib daim nqaij tias, o, daim no ces daj daj ntxim qab yom, kuv, daim no kub hnyiab yom, kab ntsaim. Xa kab ntsaim chim chim. Yuav dab tsi yuav ua cov niag qhaub khuab ntawd dab tsi no, npaum xu kib no na. Ob niag ntawd ha. Txog ua phaj ej yus lub hnub yug thiab no yom, ces lawv kuj ua ib qho zaub mov no no. Tam no kuv tsis tau paub thiab, kuv nyob pem hoob xwb ces tuaj txog lawv yeej npaj tag lawm. Xyov tus npaj no yog leej twg. Txhob quaj mas, nws rau dag mas. Txhob muaj quaj, hnub no hnub zoo siab. Hnub no peb zoo siab xwb, txhob quaj mas. Kuv pom lawv noj nqaij npua nyoos ces qab kawg, sim noj kawg ntsaj. Kuv yam qhov cub, kuv yam nqaij. Hais yuam kev. Nyuam qhuav yog paj tas ntshaib qhov muag kua muag los xwb los ho. Muab lub txiv quav rau luag thiab los ho. Paj tas ntshaib qhov muag kua muag tawm. Ntxim qab tiag yom, nqaij ci yom. Ntxim qab yam nqaij ci kiag mas. Ntxim qab yam nqaij ci yom. Ntag kuv mus txog tid kuv tus muam los muab kiag ob sab ko taw npua raws rau kuv noj kuv tseem pom siab tshaj saum no thiab yom. Pom ntxim qab mus koj los saib nyuam qhuav haus xwb ho. Yog yom. Ho yog tseem pom yam ntawm no tus ci no ces nws tsis qab lawm. Qhov no pom ntxim qab kawg. Twb yog pom xov tooj koj pom tab sis tshiab xwb. Zaj xim rau mas ntxim qab. Muab xim pleev rau mas ntxim qab. Yog muab cov niag xim pleev rau yom, nws yam daj ci nplas mas yom. Tab sis ci tham mas xaj no ces nws muaj ntsis kub hnyiab, muaj ntsis dub no. Ci xim ces nws nqaij siav daj daj yom. Siav daj daj ntxim qab, ntsis kub hnyiab. Nws ntshav pas xwb. Pas lug xwb. Npaj tsis tau laib thiab tsis tau, npaj tsis tau laib thiab tsis ci xim na. Los. Kab ntshai kab qab, qhov nrai ntxim qab, qab npaum nkaus nqaij npua ntag los. Ntxim qab tiag lawm. Leej twg nyob Xeev Khuam ces kom tuaj na. Kuv cov phooj ywg ne mus tag lawm. Tab sis kuv yeej tsis cia siab li, vim tias xyov kuv tus phooj ywg lawv twb mus tau tig tas lawm. Txhob tu siab, tseem tshuav peb yom. Txhob tu siab tsis, cas nws tsis pom peb kiag li os. Ntsis no tseem pom nqaij xwb, nqaij ntxim qab. Ntxim qab tiag. Nej niam lawv tsis pom peb los thov nej pom peb mas los. Nej ces nyob ntawm peb lub yaim neeg. Nej muab peb yaim muag. Nej nyob peb lub yaim muag. Yaim muag. Nkauj Hmoob Ncuab. Lawv comment ntawm Nyab Laj los. Twb tsis paub, lawv sau ntawm Nyab Laj xwb. Es nej Hmoob Nyab Laj los? Kuv paub ntawm Nyab Laj, kuv ntawm kuv cov app los. Koj nyeem like koj subscribe os. Tsis nco qab lo lus txhais tag pas yog. Ne, zaum no ces tsis ntshai li os, peb muaj tus neeg pem Nyab Laj. Tsis ntshai li os, ntawm Suav npib nkawd kiag xwb na, peb cov no keej tag. Ua cov ntses qab xwb li. Coj kuv los txog. Meskas mas muaj Hmoob Meskas. Cov kwv tij mus txog teb chaws twg ces thov nej pab coj peb mus noj mov no ntag. Thov nej pab paub peb. Nej pab paub peb, pab puas paub peb, pab kom paub peb na. Pab paub peb thiab na. Tsis muaj. Peb tsis pab paub nej los nej pab paub peb. Ua cas nws tsis muaj lub ntxuaj ntxuaj hauv ne yom? Muab niag ciaj tais, muab niag ciaj tais. Tau lawm. No peb kuj xab loos ua si rau vas twg rau ntawm yus hab ej ntxawg tab sis peb tseem ua ci nqaij tos ib kab zoo nkauj hauj lwm ib chim los peb mam li ua kev lom zem. Leej twg nyob yog tias leej twg ho nyob Xeev Khuam no los tuaj tau. Ib pliag, ib pliag xwb, ib pliag twb tso, ib pliag twb tso tab tom npaj laib siav ces lawv tuaj txog. Yog los yuav tuaj na. Tuaj txog peb mus thaij movie xwb a. Neb tuaj xeem tshav npas yog no. Nej twb kom peb tuaj noj nqaij no ne. Nag hmo. Li ntawd na, ib pliag li tsom dua. Cov no ces ib pliag yuav coj mus hau ua kees no na yom. Ces cov no yog cov uas muab vom laib zoo no. Cov no, yug cov no ces zoo li nceb na yom. Hais cov no. Zoo li nceb os kuv saib. Cov no zoo li nceb os. Es muab hau, nej muab hlab li no zoo li nceb os. Kuv tias kuv saib zoo li nceb na. Zoo nceb. Ces cia tij laug niam tij niag tuaj ua peb noj. Neb tuaj tim no ces ib nyuag neb tuaj ua hauj lwm, peb ces nyob. Ua cas me nyuam ob sib sib tog sib txeeb dab tsi thiab. Tus dab. Ib pliag kawm xa kawm lub hais rau Npib ntawd ces wb pob teb kawm. Ib pliag koj xa koj lub koj hais rau Npib ntawd ces wb pob teb. Ntxawg mus tsev no tab diav loj tsawv tuaj kuv. Tab diav kib kib zaub lub yias xav. Nyab aub tom yoov. Nyab aub tseem muab kas tom yoov, tseem tom ze ze no thiab. Li koj twb tsis muaj xim muaj xav li. Npau dai luas no li. Los pab pem tsis tuaj, peb koj zoo tsis tau hais. Yog ne, pab tag zoo nkaus, zoo nkaus puas tau hais ne. Lawv zoo nkaus twb tsis kaw kev tsheb twb nyob ntawm lawv nyob hauv hoob xwb. Tab sis ua li peb nyob hoob thiab ces nyob hauv hoob ces kaw qhov rooj nyob hauv hoob. Nej puas sib tham li hab, nej nyob pem no? Tham kawg, yeej sib tham tas li os. Tej thaum kuv twb nrog lawv noj mov. Tsam nej tsis sib qhaub li. Kuv qhaub kawg kuv, kuv ces nram no los qhaub pem los qhaub. Txhob muaj ib khoom nab pas viaj nqa rov qab, ib khoom tshiab kiag. Maj leeb yom cov no. Tshiab. Lawv cov koj ces xuas cov, xuas cov, me ntxawg nqa cov no mus tshawb ntag. Xuas cov no qhov txob thiab, npais kib hu thiab. Lub me nkag cov no thiab. Tsis yog neeg Nyab Laj thiab, mas npaum koj seb os. Yog tias neeg nyias mas yog tshaj tawm no yom. Tab sis tab ntawm Hmoob tsis pauv, yeej tsis pauv yuav daim duab li. Muab rau thoob no, ces mus rau thoob no, Nyab Laj thiab. Ces thauj tso ces tso xim no, muaj ne los, ib tsoom twb mus ua neem twb mus rau zoo kawg ne yom. Tshooj tau nyiaj tau tshooj no xwb na. Tiag. Yog muab muag tas yog mus ua li yom no, yog mus pom yuav ua xa nas na. Khawb pas ntses na yog, ces ntshe ib ntus no ntshe kho siab dua. Yeej tsis nram YouTube yom. YouTube mas koj khwv tau nyiaj dollar os, tsis zoo li nyiaj Nyab Laj thiab nyiaj Kib no. Kho siab dua, ntshe tsis tau li. Ua tshiab laiv kev tsis qeeb tshaj koj tus loj mas nco ceev tshaj. Yus txoj mas tau tias yeej 300. Koj ces yuav ua doctor kho yus kuj tas li na. Tod mas yog laib mas neeg coob lub qhab xwb. Ib co tub ntxhais hluas ua tod, tab sis tod tus xiam twb qau, thiab siv cov xiam nkauj na, ces tam thaum laib ces lawv ho kheej rau cov khaub nkauj lawm. Tab sis tus tod npaj li Amelikas lawv saib cov review no ib co nyiaj li. Tus tod mas ntshe xyov coob. Peb cov no ces koj mus lib rau hauv lib laib xus los cuam qaj cuam khoom lib tau nyiaj ho yog tso, thiab yog tus no ces koj tso rau hauv lawv tuaj saib ces yeej tau nyiaj lawm. Tab sis mas tso Facebook lawv thiaj tseem thiaj tias tau nyiaj xwb. Yog lawv yeej muaj thiab sis xyov tsawg. Lawv tsis tshua hnub nyoog, ib txhia los tseem tias cov Nplog tias ua yog tuaj nyuag xwb no yom, ntej lawv muaj hauj lwm zoo na ces lawv paub tau nyiaj ntau kawg. Yog tias Hmoob Meskas tseem ntau mas cov laus lawm pib los ua. I'm sorry. Rau koob es tso li no ces paub, nws tsuas hais lus rau koob tij rau koob tias peb rau paub mas. Tsis tau, tas zog tas zog cas na kuv hais lus thiab. Tu siab kho, cov niag no ntshai kuv no. Peb li los saib uas ko ntawd kuv los txog rau ntawd tus dab laug, nej ua muaj tsawg yam no na? Ob yam xwb, peb yam no, kuab thiab kees pas thiab maiv npuas xwb. Ua qab tiag tiag lawm, tsis ntev kuv tau noj kuab ib pas li os. Ces lawv noj kwv kos xim mus seb sim na. Koj pom lub tus xav na? Pab thaum hais xais lawm. Tsis muaj hnub tso los. Peb lub hli tas los no peb thaj na, ob hnub ib daim, ob hnub ib daim thawj li as. Ces peb nyuam qhuav pib li tshiab no es nyuam qhuav ib hnub ib daim, ib hnub ib daim, ces peb xa kaum hnub kaum hnub kiag. Ces hnub no ces peb nyuam qhuav thaij laib peb kis peb kis. Ob hnub ib daim mas zoo, ob hnub ib daim mas koj laib zoo dua. Ob hnub ib daim. Cas laib tsis npaum ib hnub ib daim. Kuv hais qhov nyiaj os. Qhov nyiaj. Kuv hais qhov hnub nais, hnub nais txoj nees. Ntse ntse. Peb ua txawm peb ob hnub los yeej li qub, txawm ib hnub los yeej li qub. Tsis dej os. Kawg, kawg, koj kuj nag hmo no. Nyob pem liaj pem teb xwb, sib ntsib li. Dua twb tsis ntev, ntu mas thiaj ntev. Cas pab muab cov lus cas no tshem tag na. Tso kuv muab lab npiaj pem no es thiaj tsis ti ti hauj lwm no. Kuv ib lus cas tsis muab xuaj rau hauv thiab. Ntshe ntuj yeej kam los nag xwb ces peb ua hauv tsev xwb. Ua cas lawv ib tug hu kib zoo nkauj mas niam sawv daws hu li os. Mov sab no. Lub no koj thiaj tseem koj xav ib Ua kua txob cov noj. Ua kua txob cov noj. Kuv muaj tas lawm. Cov kub no xwb. Ib leeg twb kom muab. No mov los, cov no cov mov los los, cov pem laus, laus, ua ob lub kaub na, lub kaub xiav muab rau cia, rau thoob. Ntawd na, tsom dua.